näituse pealkiri Vaakum kui mõtteviis on Tartu hullu tänava poeedi Aldar Psycho Talviste üks keelendeid. Ma arvestasin Tartu konteksti ja Tartus on veel sellised nähtused nagu Tartu rahu, nii et miks mitte võtta seda Tartu rahu kui mentaalset seisundit teatavat vaakumilaadset mitteolemist. Teisalt huvitav fenomen nimega luun ja valgus, mis on andnud üsna palju põhjust kohalikuks uusmütoloogiaks ja psühogeograafiaks. Vaakum kui mõtteviis sisaldab endas mitmeid väravaid teistesse reaalsustesse, psühofüüsilistesse reaalsustesse. Minu selja taga on legendaarne kunstiobjekt, mis on kogu maailma tuhandete aastate pikkuse ajaloo ainukene kunstiobjekt, mida vaadatakse kinni silmi, mis vilgub meie aju alfalainete sagedusel ja tekitab hallutsinatsioone. Ühesõnaga vahend, millega saab olla pilves ei millestki. Siis on meil siin pehme jäneseurg, mis on samuti värav muinasjutulistesse reaalsustesse. Ja installatsioon nimega Fate to Black, mis tegeleb jällegi vahetult taju muutumise olukorraga, kus taju kaob ja taas tekib. Siis on meil Liisa Hirschi heliinstallatsioon, mille puhul on oluline see, et selle süntesaatori, mis Monumentaalgaleriis heli teeb, on ehitanud valmis Härmo Härm, kes on tehnoloog selliste tüüpide nagu Kaarel Kurisma ja Sven Grünbergi elektrooniliste masinate taga, kes ehitas Eesti esimesi süntesaatoreid ja nüüd võib öelda ka, et Eesti viimane süntesaator on tema ehitatud ja ehitas ka kogu Nõukogude Liidu esimese lavasüntesaatori. Nii et selles mõttes on meil siin nagu lääne ja kogu maailma mingi psühedeelse kunsti ja sellise suhtumise telg ja iseenesest tuli sisse siis Eesti telg. Ja siis galeriis Noorus on meil Karl Michael von Hauswolf, kes on olnud mu lemmikkunstnik pikemat aega ja olen ka mõnda aega üritanud tema näitust Eestis korraldada, sest ta on siin teinud performansi, New Performance festivali esimesel korral ja osalenud mõnel ühisnäitusel ja kuidagi läksid asjad nii, et see tema isiknäitus toimub siis Tartus, kuigi see algselt oli planeeritud Tallinnasse ja järjekordselt väga huvitav kokkusattumus, et Hauswolf on enda näituse üles ehitanud siis sellisel kombel, kus ta hägustab kunstniku, kuraatori ja mitte kunstnike identiteeti, et see on just kui kuraator projekt, mis on samaaegselt tema isiknäitus, kus on tema teosed, kus on teosed tema kogust ja samuti mingisugused artefaktid või pildid, mis tema jaoks on kunst, aga mida ei ole loodud kunsti eesmärgil. Et samuti tema näitusel on valgus kui füüsiline fenomen, valgus kui alkeemiline nähtus ja valgus, mis loob siis psühofüsioloogilisi reaalsusi, samamoodi nagu Dream Machine. Ja huvitav on ka, et ta on seotud väga paljude 20. sajandi oluliste psühedeelse kunsti loojate, helikunstnike, aktivistidega
keda mingis mõttes ühendab see Dream Machine. Ja see olekski lühidalt minu poolt kõik. Aitäh!